Okay guys, let's get on with part 2 of besithetha ngantoni nani? Gender based violence. Ndithini kanene, but xa kusetyenziswa umthi ne, I'm saying to you guys, like, ndifuna ingene ne, masibe open minded man, masibe streetwise about life, you understand? Sujonga cala linye ungumntu. Inyaniso into yoba i-gender based violence ngelinye ixesha umthi is involved. Kwi-previous video ndibale intando ne. Intando, umzekelo nesibambelelo. Isibambelelo ngumthi ofakwa apha, ozifaka wena apha kuwe, you understand? Uzigcabe wena apha oluvalweni, nalapha kugqongo, nalapha kusisi. Uyeva ukuthi lo mntu uleli naye xa nibilelana, umthi lo uyangena apha kuwe. Isibambelelo sesowuba noba sowucinga ukuthi uphume umshiye, impahla uzawuhlala ushiye emnyango, awude uphume phandle. Uyayicinga, uyibona ungayiboni, sisibambelelo. Umntu wenzile indlela into yoba bambelela kuye. Minintsi ke imithi esetyenziswayo. Umzekelo, uba ndinokunika nje clue, uzoyibona into yoba ikhohlakele kangakanani into ekuthiwa sisibambelelo. Isinama. Isinama yintona nene ngesiXhosa? Isinama nantsi lukhula, laa nto ikhula ilukhula nexa bekutyaliwe emasimini mhlawumbi umbona. Nantsi ikhula ilukhula, iphume into ezizibhola ezibubrownish ezinameva amanintsi. Laa meva ithi xa ithe nca empahleni uyayiva itsaleka nzima, uyayiva. Or ezaa bhola xa zithe zadibana kuba nzima uzohlula, ameva khona ayangena nalapha kuwe, mancinci kakhulu. Uyasibona isinama into yoba yinto enamathelayo. Isinama uyasifumana isikakhulu kwimithi yesibambelelo. Ufumane unwabu. Unwabu luhamba kancinci mos, luhamba kancinci. Uthi sowufuna ukuhamba, ufuna upakisha, ufuna uthutha, akude kwenzeke ingqondo, you understand? Ingqondo yakho uba slow, izinto awuziboni, zibonwa ngabantu aba outside your relationship, wena ophakathi kuyo awuboni. And it's difficult to tell into yoba yenziwe loo nto leyo, ngoba akho nto yenziwayo kuwe, umntu uyifaka apha kuye, iza kuwe ngokubilelana naye. Zizinto ezenzekayo ezi. Zizinto ezenzekayo. Ndatsho kwividiyo yangaphambili ukuthi umzekelo intando inezinto yenziwa into yoba umntu wakhona oyifakelweyo athi awucinga ngawe abe novalo. Uthi wawuthetha wothuke, ilizwi lakho nje kuye, uyeva, kufuneka ahlale liva. Umzekelo uba ndigodukile ndiye ekhaya, awufowuna ndizawufuna into yoba ndikhawuleze ndibe secaleni kwakhe. Umbone nje umntu uacta, ba-acta abnormal abantu abadlisiweyo. Ixesha elinintsi it's very easy to see, we understand, into yoba idlisiwe le. Qha ke ngoku baske bayibaxe nabo abadlisi aba, because mna I don't see why. Andithi nguwe lo ufune lo mntu uba makakuthande kakhulu, wamfakela wongeza. Ngoku ke ngoku umntana abantu somnika kangoku uthando nawe kaloku, mayingacaci nasesidengeni. Isikumthande kakhulu, make sure into yoba you cater for his every need, because otherwise the minute you don't, uyamcaphukisa, because uthando lwakhe luyaphuphuma lungamandla. So xa efumanisa into yoba uthi xa ekufuna angakufumani, ngumsindo kuye lowo, ubethiwe wena. Ngoku intando ibifakwe nguwe, ucinga wena uyalungisa, kanti kumhla wamema udlame emtshatweni wakho. Yilaa nto ndithi yicingisise into. Ezi zinto like everything has pros and cons. Izawuyenza le nto ufuna yenzeke, uzamkhontrola, uza kumamela, uzawuva ngawe, but should you not play your part, aha, uzawuba sengxakini. Indoda edliswe intando iba nomsindo ngaphaya, umsindo wayo uphuphuma njengothando olu lufakwe kuyo. And ke ngoku ifakwe nguwe intando, akuzuba lula ke ngoku ukuthi hey baby, masihambe siyokhupha laa nto ndakufaka yona, xa uyibona into yoba hey a-a ayiyo laa nto ndandiyifunile le, ingathi inochathi ngaphaya, akuzuba sabalula ke ngoku ukuyikhupha. Athi umamazala wakho, ewe kaloku seyicacile ngoku, uyahletywa nalapha efemelini, nawe uyazibona into yoba icaca nasesidengeni, because umyeni wakho wenza izinto wenza amahololo, ukuthanda too much phakathi kwabantu. Ndandike ndalenzela umzekelo laa bhuti abiza umfazi wakhe, naba abafazana kukho umcimbi apha, kuyaphekwa eziko, nobani yiza kaloku ngo-12 emini ilanga libalele va, afuna ukuvalela phakathi kwabantu, abantu bekhona, akuvalele wena wedwa, awugqiba aphume ebile lebile ethe xhopho ezulule. Yeah, hey, ha, hey, ibigalelwe nguwe. Kube nzima. Uzaya kubani? Umchazele into yoba, hey, bethunani, andiyazi ke ngoku uba ikhutshwa njani. Kulula uyifaka, kunzima uyikhupha. And imeme seyiyeyakho. Umntu uba uyakwazi ubuphuma ngo-5 emsebenzini, ukusikela ixesha loba, because kaloku yena nethi kubethela 5 ulindele uba ube lapha ecaleni kwakhe. Yeva? Ingqondo yakhe ayisabali, ucingana nawe. Nguwe lo ofake into yoba makungabikho omnye umntu engqondweni yakhe, mayibe nguwe. Kukho wena ke ngoku sisi, khawuleza ubaleke uyoba secaleni kwakhe, otherwise usengxakini. Uzukhe nje net, ha, udibana nenqindi usangena emnyango. Ndiyakuxelela mna, zizimbo zentando. Umntu odlisiweyo udinga uthando nakuwe. You have a role to play. Umbuzo wam utsho xa ufuthi ufuna intando, ndibuza into yoba uzayimela na? Uzawumelana na nee-demands zentando? Ngoba ayizuba lolu hlobo wena ucinga. Athi umntu, hayi, into encane leyo, ndihleli ndimthanda umyeni wam, andizudikwa, andizuxakwa. Gender-based violence ngelinye ixesha imenywa kanye kanye zizenzo zethu, kukungoneli yile nto umntu ayiyo, kukungafuni ukusebenza, working hard on your relationship, improving communication in your relationship, ufuna izinto ezenzeka lula, ufuna umthi, ufuna uba nguThixo wasemhlabeni, wena ujika umntu abe yile nto ifunwa nguwe. Ufuna umbhekelisa umntu kwifemeli yakho kwabo, ngoba ngoku uyabona into yoba heyi iyacaca. Awusafuni ke ngoku xa kufuneka egodukile umntu uyabizwa ngumamakhe, hayi uyakhalaza, uqumbe ube yilaa nto. Kodwa usengumntana kukowabo naye kufuneka ethunyiwe. Ufumanise into yoba mhlawumbi bafuna ukukhangelelwa inkomo, kuzawubakho umsebenzi. Nguye indoda yeli khaya. Hawu, awufuni aye kokwabo wena umntana abantu. Ntoni le nto? Ntoni le nto kwasoloko kuthunywa wena? Uphi uSongezo yena? Ube nomona ngomntana omntu. Ewe, ngumyeni wakho kodwa ngumntana omntu. Usenabazali ngelinye ixesha, une-responsibilities lo mntu kokwabo, kodwa awufuni enze izinto zakokwabo. Makajongane nawe ngoba woyika ukuthi mnetha abe phaa kokwabo uzawube ethetha ngawo kokoko, intando kaloku. Yho, ulimisa ubona nje, he, hayi, mandikhanikhawuleziseni xa kuphakwa, hayi, ningandiphakeli mna, yhu, angakhubeka ulimise, ndinofika sendihluthi. Yho, he, heyi, le yazi le kopi ndicingisa ulimisi iyafana nale mibala yakhe. Iyamthanda ured ulimisi. He, yazi nolimisi uyenza njena yakhe isaladi, yonke into limise sibe siqonda uba hayi, utheni ubhuti ngoku. Caca nasesidengeni. Guys, ezi zinto ziyenzeka. Now, the question is, umbona njani umntu okwenzele sabumlingwana uthile? Umkrobela njani? Jonga. Umntu ongafuni into obusebenzisa iyeza, like malunga nokuzicima, malunga nokuphalaza, malunga nokufutha. Basop. Umntu azoqala uba ngunobhayibhile ngento yoba, yabona ke mna kandibe umthi kakuhle kakuhle andiwuthandi mna, andikhulanga ngeyeza mna, sekutheni ngoku? Tyhini! Hey, kodwa bendilisebenzisa iyeza, mvanje unento engalifuni iyeza apha kuwe ke phofu. Woyika kuphume laa nto ayifakileyo. Ndiyakuxelela. Mantombazana, ukubone ezimuvini, ukubone kwezaa lantuka, ezaa drama zakwaZulu, zamaZulu, ne? Boqwalasela into yoba oobhuti abayikhulula ivesti xa besebhedini. Laa vesti umsebenzi wayo awuthenjwanga wena, laa vesti ikhavarisha ugqongo wakhe into yokuba ungaklingi udibane nantoni nowakho, ngoba bayayazi into yoba umntu ufakwa apha kugqongo nasovalweni. Laa vesti umbona indoda into yoba zikhona izitayile angazuzenza, bakaloku akafuni dibane sifuba to sifuba because bayawazi umntu uhlala phi apho oluvalweni. Amadoda amaZulu anako ukuthi zibane kunezinye iintlanga, I'm telling you, because bayayazi. Ndiyakuxelela. Ithwani ke ngoku? Alikho elinye icebo sisi, gabha, futha, cima. Get used to the regime of gabha, futha, cima. Nalo elinye iqhinga. Not once. Mayibe yi-routine, you know. Ndihlala ndisithi mna in a year, at least 4 times, khawube ugabhe. Iba neentsuku nje owaziwayo into yoba hayi, uzawungena, xa ethe ungena eyezeni, unyanisile uzawungena eyezeni. Uyeva? Gabha futhi acima. Mazingahlali iinto ezimdaka kuwe ntombazana. Unyamezele ntoni? Ndizayibeka apho okwanamhlanje. Guys, by the way, ndiyalibala unixelela. I'll be in Joburg, arriving on Sunday, this coming Sunday until Thursday. I'm not sure. Ngathi ntoni date Thursday? I-third, no? I think it's second. Thursday next week. From Sunday until Thursday. I'm taking bookings. I'm still taking bookings. You'll find my number on the description box down below. Continue subscribing, sharing, and liking the videos. Otherwise, don't skip the ads because they sure pay the bills. Thank you very much, guys. See you on the next one. Bye. Love you.